Innaarsuit saavanni iluliarujussuaq ikkarleqqasoq suli aarlerinartorsiortitsivoq. Iluliarsuaq aserussagaluarpat kingornalu tassaarsuarluni innuttaasut ulorianartorsiorfiusumiissinnaasut qutsinnerusumut nuutsinneqarallarput. Malinnaartillugit aammali ulorianarmat isigalugu taamatut allat ajornartumik qimagittariaqarput toqqissisimanaginngilaq nuanneraanni. Iluliarsuup innaarsunni najummatsisimanartorsiortitsinera sammingaatsiassavarput, allanilli aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Innaarsuit saavatungaani iluliarujussuaq suli uninngajuartuarsinnarpoq. Nunaqarfik Innaarsuit 160-it missaanni innuttaqartoq Upernaviup pigisaraa. Iluliarsuaq sapaatit akunneri marluk qaangiummata innaarsunnut qanilliartulerpoq, sapaatilli akunnerata missaa qaangiummat iluliarsuaq nunaqarfimmut qanillilluinnarlunilu ikkarlippoq. Maannamullu illualaaginnartarluni nunaqarfiup saavaniippoq. Innaarsuit saavatungaani iluliaqartarnera nalinginnaasuuvoq, iluliarsuarli maanna ikkarleqqasoq aatsaat taama angitigisoq quppaqartigisorlu nunaqarfimmiut arlallit oqaatigaat. Iluliarsuup ilamernga ippassaani aserormat malliortitsivoq, tamarmilu aserussappat tassaarsuaqartitsisinnaammat nunaqarfimmi innuttaasut piareersarsimapput. Innaarsummiut sissamut ungasinngitsumi najugallit 33 sillimaniarnissamut killilersuisoqareersorlu qutsinnerusumiittunut nuutsinneqarallarput. Toqqissisimananngilaq, nuutsinneqarallartut ilaat taama oqarpoq. Iluliarsuaq una 100 meterit missaannik portussuseqartoq innaarsuit saannut pigamili aarlerititsilerpoq. Aarlerinarsivallaarmallu innuttaasuni 160-it missaanniittuni 33 qutsinnerusumut ippassaq nuutsikkallarneqarput. Eva Eliassen uinilu nuutsikkallarneqartunut ilaapput. Malinnaartillugit aammali ulorianarmat isigalugu taamatut allat ajornartumik qimagittariaqarput toqqissisimanaginngilaq nuanneraanni. Iluliarsuup aarlerititsisup ilaa ippassaani aserormat uani takusinnaavarput malinnik pilersitsisoq. Nunaqarfimmiut iluliarsuarnik qanittumiittoqartarnera sungiusimavaat, unali sapaatip akunnerini marlunngulersuni nunaqarfiup saavaneerusaartoq ilaminiit allaaneruvoq. Sungiusimasorujussuarput iluliarsuaqartarunartarluta ilaatigut portusuut, ilaatigut pukkit, ilaatigut sanimut takinerit. Kisianni una maani iluliartoq portusoorujussuuvoq nalinginnaasuninngaanniit. Illut qulingiluat inui ippassaq nuutsikkallarneqarput. Sillimaniarnerlu eqqarsaatigalugu suliffeqarfiit Sillimaniarfiusup killeqarfiata iluaniittut matuneqarallarlutik. Ilaatigut Pilersuisup pisiniarfia ullumi nalunaaquttap akunnera ataasiinnaq ammatinneqarpoq. Iluliarsuarlumi aserussagaluarpat ulorianassaqisoq qularineqanngilaq. Ulorianartorujussuusarput isigalugu soorlu taakku avatitsinnit atitsinnik illit tamaasa ulillugit qanoq ilioriaannaasarput. Iluliarujussuit nunaqarfiup saavani siullermeerlutik aarlerinartorsiortitsinngillat. Iluliarujussuaq 2001-imi nunaqarfiup saani aserorpoq. Inunnilli annertuumik ajoqusertoqanngikkaluartoq annertuumik annaasaqaataasimavoq. Malitsereerlutali. Umiatsiaq kivioqartoq taamanikkut eqqaamavarput. Taamaattumik una portunerujussuaq saatsinni pimmat immaqa soorunami aarlerivoq. Eva Eliassen allallumi nuutsinneqarallartut maanna naammagittaannartariaqarput, pinngortitallu nukigisa nunaqarfimmiut kissaataat malissagaat nuutsitaagallartoq neriuppoq. Neriukkaluarpugut taanna iluliaq aserornani avalappat angallarnissarput illutsinni. Iluliarsuuttaaq ikkarleqqajunnaarluni kaanngarnissaa upalungaarsimasut aamma neriuutigaat. Qaammanniffiummammi unnugu ulingaatsiartussaavoq kujasimmillu anorlissalluni. Iluliarsuaq suli tassaniitilluni aserussagaluarpat nunaqarfimmi malissuarnit angunaqariaannaat isumannaarniarlugit Kalaallit Nunaanni upalungaarsimatitat ulorianartorsiorfiusinnaasut killilersorpaat. Issittumi Sakkutooqarfiup umiarsuaa Knud Rasmussen piareersimatinneqariartorluni Innaarsunnukartinneqarpoq, taamatullu Saarip qulimiguulia aamma Kangerlussuarmiit Ilulissiartinneqarpoq. Susoqariataassagaluarpallu piareersimatinneqartoq politiit nalunaaruteqarlutik allapput. Issittumi Sakkutooqarfiup timmisartua Iluliarsuarmik assiliiartortoq Innaarsunnukartinneqarpoq. Assillu immikkut ilisimasalinnit Iluliarsuup qanoq angitigineranut nalilersuinermut atorneqassallutik. Iluliarsuulli annertunerusumik iliuuseqarfiginissaa periarfissaanngitsoq politiit oqaatigaat. Selve isbjerget ligger nu engang, hvor det ligger, og er så Iluliarsuaq suli uninngaffigisimasaminniippoq angisuupilerujussuullunilu. Annerusumik minnerusumilluunniit ikkarleqqanera ilimagaara, taamaattumillu nikisinneqarsinnaanngivippoq. Pituuttarsualerluni nikiseriarneqarsinnaanngilaq, taamaaliorlunilu nikisinneqaraluarpat umiarsuaq qamuartoq ulorianartorsiortinneqarujussuassaaq. Aamma qaartinneqarsinnaanngilaq, tassa soriartoqarsinnaanngilaq. Piffissap immap ulinnissaa silap anorillu kisimik tamannaaqqissinnaavaat. Innaarsuit 60-inik innuttaasoqartoq Qanoruumi ippassaq oqaatigigaluarparput. Tamanna eqqunngilaq, nunaqarfimmi 160 missaannik inoqarpoq, kukkunerput ajuusaarutigaarput. Inuit Issittoq uagut pilluta qulequtaralugu Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC kingumut ataatsimeersuartussanngorpoq. Issittup eqqissinermuinnaq atorneqalernissaa pillugu aalajangersaanissaq nunatsinniit aallartitat pingaartitaralugu ataatsimeersuariassapput. Tusarparput suli sikuusoq. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC ukiut sisamakkaartumik ataatsimeersuarnissaanut piareersarneq naammassingajalerpoq. Immitsinnut sammilernissarput erininaqaaq. Ataatsimeersuarnissaq Alaskap avannarpiaani Oqiavimmi pissaaq. Ja. Ai. Kalaallit Nunaanniit ataatsimeersuarnermut peqataasussat 18-iupput. Ilaatigut ICC Kalaallit Nunaanneersut Inatsisartuniit kattuffinniillu allanit peqataasoqassaaq. Taakkulu Iqaluit Yellowknife-ilu aqqusaarlugit Alaskamut arfininngorpat aallassapput. Inuit Issittoq uagut pilluta. Tassa qulequtaq taanna toqqammavigalugu inuit saqqummiussussat saqqummiussartussaapput. Ullunilu sisamani nunatsinnut tunngasut arlallit saqqummiunneqassapput. Ukua saqqummiussussat qanoq innerput massakkut, taavalu siunissami qanoq ikkusunnerput saqqummiussussavaat. Naggueqatigiit inuit aningaasarsiornikkut ingerlatsinerat pisuussutinut uumassusilinnut aqutsinermut tunngasut pillugit aammalu inuit ilinniartitaanerat ukiuni sisamani kingullerni sammineqarput. Ukiuni kingullerni taakku qulequttat pingasut pingaartillugu aamma suliatta ilagivaat. ICC Kalaallit Nunaata siulittaasuata ataatsimeersuarnissami sammisaq ataaseq aalajangersagaqalernermik kinguneqartikkusuppaa. Issittup nunarsuarmi nunap assingata iluani eqqissinermuinnaq siunertaqartumik atulernissaannik aalajangersagaqarnissaa uanga taanna pingaartittorujussuuvoq. Sapaatip akunnerata tulliani ataasinngornermiit sisamanngornermut ICC-p ataatsimeersuarnera KNR2-mi toqqaannartumik ualikkut pingasup qeqqaniit isiginnaarneqarsinnaassaaq. Suulluunniit aaqqissuussat pinngitsooratik tunuliaquteqartarput. Soorlu pikkorissaanerni pikkorissaaqataasut nerisassaqartinniarlugit tunuani ulapittoqartarpoq. Workshoppertitsinermi nipitumi igasoq ulapittoq naapipparput. Uku inuusuttut pikkorissaasullu ullut tamaasa nerisartussaammata Rasmus Lynge nerisassiorpoq. Isimiilluni aallaqqaammut igaffik nalullugulu unamminalaariarluni ullut tulleriit inisseriarami ajorunnaarpoq. Nipitumi peqataasut inuusuttut 55-it saniatigullu ikiuullutik peqataasut 19-it Rasmusip ullut tamaasa iggattarpai. Piniartukujussuit. Naak Rasmusip inunnut 150-inut iggassisarnini sungiusimagaluarlugu una allaanerunerarpaa. Aatsaat siullermeerlunga misigigakku alutornarpoq eqqissisimasoq suna tamaat sungiusimallugu suliffeqarfinniittuaannaavinnikuulluni taamatut. Iggassissagaannilu suut nerisassat nerineqartussat aamma aalajangigassaasarput. Ullormiit ullormut aalajangipajaartarluni ilaannikkut sutussanersut ulloqeqqanut aaqqaguumut. Nalunartarami kalaaliaqqamik suuteqartarnersoq. Qaqortumi kalaalimineerniarfik atorluarneqarpoq. Saarulliit umimmaat qalerallit allallu atorluarneqarput. Ullumikkut Chicagolli toqqarneqarsimavoq. Nipitumi aqutsisorput piumasorujussuuaa sapinngisamik kalaaliaqqamik piniarnissarput. Ukua lokal tamaani Qaqortumiittut piniartukujussuit eqqarsaatiginerullugit. Piareersarluarsimanissarlu pingaaruteqarpoq. Imatut qasunnanngilaq, piareersarluarsimaneq taanna apeqqutaaginnarunarpoq. Piareersarluarsimanngikkaanni imminut naaginnartoortarami. Ullut sukkanaaqaat kisianni tallimanngorneroreerikkatta ataasinngornermi aallarteqqammersoriniarlugu. Sammisassaqartitsineq Nipitu Qaqortup katersortarfiani tusarnaartitsinertalimmik juulip 21-ani naggataarnersiorneqassaaq. Silassamik ilimasaarut aqagumoortoq naggasiullugu takoriartigu. Qaanaami nuianngikkuni putsertassaaq marlunnik issinngikkuni pingasunik kiassalluni. Upernavimmi Qeqertarsuarmilu nuianngikkuni sumiiffiit ilaanni putsilertassaaq Qeqertarsuullu kujasinnerusortaani ullup ingerlanerani siallingaatsiassalluni. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Kitaata sinnerani Kujataanilu seqinnilertassaaq sumiiffiilli ilaanni putsertarsinnaalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnissaaq tallimat 13-illu akornanni kiassalluni. Ittoqqortormiini seqinnissaaq aammali putsertarsinnaalluni sisamat qulillu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoroomi kingullermi saqqummiussinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.